අපගේ නායක ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේට පාද නමස්කාර පූර්ව ගෞරවය පුද කර සිටිනෙමි. මීළඟට සියලු දෙනා තම ආසනවලින් නැගිට පන්සිල් සමාදන් වීම සඳහා සූදානම් වන්න. ඒ සඳහා මේ ගෞරවනීය ආරාධනාව අපගේ නායක ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේටයි. හොඳයි, හැමදෙනාම නමස්කාරය කියමු, පන්සිල් සමාදන් වෙමු. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. තෙරුවන් සතු අනන්ත වූ අප්‍රමාණ වූ ගුණ බල මහිමයෙන් අද දවසේ මේ කටයුතු සර්ව ප්‍රකාරයෙන්ම සාර්ථක භාවයට පත් වේවා. ඔබ හැමට යහපත අභිවෘද්ධියම සැලසේවා කියලා ආශිර්වාද කරනවා වැඳගත්ත. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo.